Ayi, zikomo kwambiri olemekezeka a Professor Matemba. Iyayi, tsopano kamweni kayi madzi. Utenga wanu wonse umene mwabweretsa, utenga wa nzeru, utenga wogwirika, utenga wowaunikira anyamata a ma 2000 kumabwera ma 2001, ma 2002, ma 2003, ma 2004, ma 2005, ma 2006, ma utenga wanu wogwirika wamphamvu wamveka, utenga umene wawachititsa jenga a maactivist akuba a DPP, maactivist akuba a DPP, ulendo wa Bakili Muluzi TV akumva nawo kuti utenga umenewu, akumva nawo utenga umenewu, ndiponso akuchita nawo manyazi. Alowa mpangatu a DPP wonse, masupporters a DPP alowa mpanga, kapena timati mpanga, chifukwa kwagabadula ndiye mukwagabadula, kwaunikira Amalawi ndiye mukwaunikira. Ndiponso ndizoona zake zimene mwalankhula apa, olemekezeka a Matemba, tikutokozani. Mwalankhulira ku ofesi ya Muvi wa Chilungamo. Mutenga umene mwabweretsa apa lero, ndimene mmalankhulira masiku onse, abwana. Ife timati tili ndi katundu, tili ndi chida, chida cha chidatu cha boma. Boma lake sila Malawi la mbwepha ili iyayi, koma chida cha maboma akuluakulu a dziko lapansi, osati Malawi, kupatula Malawi, chifukwa Malawi ndi dziko la umbwambwana, utsogoleri wake wombwambwana, masupporters a utsogoleri wombwambwanawo ndi wombwambwanaso. A Malawi Times, muti Times Radio, atolankhani wombwambwana, wolimisa ganyu ku DPP kuti apsipese kangachepe, anthu wa corruption, akuba, kubweranso anzathu awa amati ma activist a DPP, ulendo wabonika ndazi zawo lero olo nyota alibe, olo akamalankhula anthu akuchita kujowa ma VN awo, safunanso nkuwamvera komwe, chifukwa aona kuti awasocheretsa Amalawi. Lero akukukuta mano. Ndiye mukamabwera ndi kuwaunikira chonchi anyamata apakali panopa achisoserava ama 2000, mabwera ma 2005 iwa, abwana atu mukuwaunikira kwa iwo amene akumvera ma VN awawo, nditudi zikuwalowa mutu ndipo zikukhazikika. Koma popeza Muvi wa Chilungamo ndi gulupu lalikulu kwambiri ngati dziko, Muvi wa Chilungamo limene likutsogozedwa ndi olemekezeka Amatemba ndi achili awo ndi gulupu lalikulu kwambiri ngati dziko la Malawi, komanso kuposa dziko la Malawi. Kwaunikira mukuwaunikira. Utsogoleri wa Atupele Muluzi pakali panopa siwolilira kulamulira kadziko ka Malawi. Kadziko ka Malawi akungofuna kukathandiza popeza kamene anabadwirako Atupele Muluziyo. Ndiye akamakaona kakubwerera mbuyo, kakubeledwa, kakudyeledwa masuku pamutu, Atupele Muluzi uzimamkuza. Sikuti ndi vuto la Atupele Muluzi ayi, koma Atupele Muluzi kwake ndikumva chisoni. Ndiye mukamalangula olemekezeka pogabadula chonchi, ifetu lero lino tikuti nafenso tili ndi munthu wamkulu kwambiri amene kuti akabwera ndikuzalangula kwaunikira Amalawi, Amalawi tonse ndikumamva kuti apatu palangulidwatu, apa palangula munthu wamkulu tapa. Ufumu wa Atupele Muluzi, bwana, ndi wodabwitsa kwambiri. Nchifukwa yake anthu akuchita jealous. Ndiye munadzalangula mawu ena amene sanatigwira mtima. Munanena kuti a DPP, ma activist a DPP, mbuzi za DPP, ma activist mbuzi za DPP, za anthu akuba, ulendo wa Tanyiwa, Asalo, Alaitoni Mangochi, Aboni Kalindo, Apasta Shumba, mukuti ndani, Abakili Muluzi TV, Rodney Munianane, Asalo amene lero lino ali zoli manyazi sakumveka, amene amanena kuti iye ayi osamamvera muti anati iye amanena kuti Atupele Muluzi sanalamulepo boma. Pamene pali pomvetsa chisoni pamene popo sanalamulepo boma, nchifukwa yake Atupele Muluziyo amafuna kuti mumpase mwayi woti azalamule bomalo, azaonetse luso lake. Powatumikira Amalawi, chifukwa iye amamva chisoni Amalawiwa akamaponderezedwa. Ndiye mukambati pakuti iyeyo sanalamulepo boma, mmafuna munthu wolamula woti abwere uzalamula muno amene analamulapo kale. Ndiye kuti zimatero. A Peter Mutharika adayamba alamulako boma? Popeza a Peter Mutharika sadalamulepo boma, komanso limakanika kulamula boma mpaka na pano. Ndi munthu wokanika, wolepera. Kuwina kwake amachita zisankho zobera. Nchifukwa yake ino mukabwera mbomamo mumakanika, mumasowa mpoyambira pombo kuti abulayi muyambira pati watumikira. Lero muli zoli maactivist a DPP, ubulutu basi, kwapotoza Amalawi kuti Amalawi azikukangolo ndi mano DPP kupula njira za moto, chifukwa munazolera mavuto. Ndiye angakhale ena atabwera kuza kuunikirani ngati mmene akuunikira ulendo wa matembamo, inu mmimbamo mumamva kuti bowu, zimituzo ngati zimpulika, osamva bwino. Zomvetsa chisoni zakuti Amalawi wochuluka sachitu chitipa ngona tunchinji. Angakhale patabwera ulaliki uteji, upangiri, kuunikira mmene akuunikira amatembamo, simufuna kumva chilichonse. Munangozolera mabodza, mabodza da amene mumaona ngati otsekemera. Apa akamakunamizani a Bakili Muluzi TV, akamakunamizani a Bon Kalindo chifukwa choti amadrama, akamakunamizani ulendo wa Brian Banda, ulendo wa Cathy Maulidi chifukwa choti aku Times, akamakunamizani ndani ena ndi ena. Koma wachilungamo wokuuzani zoona ngati amatemba akabwera zakuunikirani apa, simumafuna kumva chilichonse. Koma ndizomvetsa chisoni chifukwa matemba amabwera ndi kuunikira zoona zokhazokha mogwirizana ndi Atupele Muluziyo. Zimene amalankhula Atupele Muluzi, zimene amalankhula amatemba ndi suti. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, anthu atu amabwera kutimvera chisoni ifeyo. Tiyeni tapase alamule dzikoli kuti Mmalawi tidzasimbe lokoma. Tisamamvere anthu ojiyawa, wojiya a DPP, maactivist a DPP, a Bon Kalindo, antanyiwa, Pastor Shumba, aujeni mati anamiwa, a Bakili Muluzi TV, aujeni mutindani, Alaitoni Mangochi, asalo a Don't Trust, aujeni Arod Nemuniyanane, amene watundanye mati ojiya. Chifukwa yake mukuwapfa lero akukangana, mukuti akambanje apa paliso ndani, muti akinka ndi anthu ojiya, atu ojiya, anthu akuba amene analonjezedwa kuti mukamatichemelera ife tizidzakupasani ndrama. Nchifukwa munamva kuti a Bakili Muluzi TV anapita kwa Atupele Muluzi kukapempha kuti iyayi, kati mufuna bwana kuti tizikunenerani iniyo muzitipasa ndrama. Ndiye Atupele Muluzi adakana kuti ndrama zachiyani? Kuti aya, tizikweza dzina lanu. Anati corruption imeneyo ine sindimapanga nawo, chifukwa ndi utumiki woti tiziwatumikira Amalawi ndikakhala president. Ndiye chondipa chokupasani inu ndalama chiyani ngati Amalawi sadzafuna kuti ine ndikhale pampandopo? Palibe ntchito, chifukwa wangawu ndi utumiki watumikira iwowo. Ndiye nzitenganso ndalama zanga kuwapasewo zachiyani? Kukupasani iniyo zachiyani? Chifukwa anthu ndi ojiya, anthu akuba, akuba. A Bakili Muluzi, a Bakili Muluzi TV akuba, ulendo watanyiwa ngakuba, ulendo wa Bon Kalindo ngakuba, ulendo wa Laitoni Mangochi ngakuba. Lero simukuwamva, alibe mtengo wogwira pano, akungolumana okaoka. Anali ncholinga choti akamaba ndalama kuujeni apita Mutharika ndi chipani chawo cha DPP, chikamakusololani Amalawi, kumakubelani misonkho yanu, iwowo ndikumalipira anyamata amenewa, kupatikizaponso mukuwamva ku Times amene awapasapasa maudindowa. Amayi ndi abambo, anyamata, asungwana, ndikuwuzenitsi, mumvereni, mverani maviyeni amatemba ndi azinzawo ena kumuvi wa chilungamo, amakuwuzani zoona. Mukumbukire izi. Tingochitira ndemanga pangani imene alankhula wolemekezeka athu amatemba. Mukumbukire izi kuti mudziwe kuti anthu angakuba, amahongedwa, amafuna kuhongedwa kuti azilikweza dzina la munthu. Mwachitsanzo, mukumbukire izi: anthu imene milandu inali ku koti yowazenga a Peter Mutharika nchipani chawo cha DPP pa nthawi imene anabela zisankho, panali anthu amene anayimirira milandu ija amene amachedwa maloya. Atawinitsa boma Atawinitsa milandu chipani cha MC, chujeni chipani cha anthu odandaula, atawinitsa milandu anthu odandaula mpakana atagamula, koti litagamula kuti chisankho chichitikenso, atawina achilima ndapi ndachakwera amene aja pothokoza anafuna kupatsa udindo, mmati Nshisha, loya uja wamkulu, amati ansisha kaya Nshisha kaya, mukumbukira Malawi? Iye anakana kuti ine ndine wamkulu komanso ndi amene ndayimirira milanduyi, mukandipatsa udindo ndiwononga mbiri yanga, ndikhala ngati mukundithokoza chifukwa choti ndakuwinitsani udindo. Imeneyoyo ndi corruption. Ine sindifuna corruption. Munamumva munthu wanzeru, munthu wanzeru tu ameneyo. Ndiye panali anthu ena anakana, koma ku MCP Tonse Alliance komweko anthu ena adalandira maudindo ngati ulendo wa Sulamani, ulendo wa ndani ndani ndani, wochuluka amene analandira maudindo chifukwa chothokozedwa. Imene inali corruption. Corruption imene ndi imene inapangisa achakwera kukanika kwatumikira Amalawi. Anthu aja anawahongahonga aja kwapasa maudindo aja chifukwa zinali mbuli zokhazokha pandale muja adenera amatembamu. Ndiye umbuli umene uja amangopanga zinthu za umbulimbuli popanda kwatumikira Amalawi, koma iwo kumangokutitsa mimba zawo. Ndiyetu mmatawuni mulilongwe muli zimanyumba zoopsa zomangisa anthu amenewo pakuthokozedwa kumene anathokozedwa ndi achakwera, zimene zinawapangisa mpaka na achakwera kuchoka mboma. Zomwezo ndi zimene ankapanga apita Mtalika muja anachotsedwa wa uyo uyomu. Mulilongwetu muli manyumba womangisa ulendo wa anthu akuba a DPP, a DPP, mabulutu a anthu a DPP, zanthu zakuba, zimbalangondo, anamangisa anthu manyumba mulilongwemo. Olo achilima kalakula asanamwalire, inu mukudziwa. Kuphatikizaponso apa atenga boma mozikakamiza, mobera zisankho mmene amabera masiku onsemu. Ndiye akubanso, kuba, kuba, kuba ndalama zinazo kahonga u Times, ndalama zinazo wahonga ulendo wa Abakili Muluzi TV ndani. Inu Amalawi mulipo mpaja kuvutika ndikumayimbira m'manja anthu opusa ndi akuba ofuna kuutitsa mimba zawo ngati amenewa. Ulendo wa Bakili Muluzi TV, ulendo wa Boni Kalindo, ulendo wa Ntanyiwa, ulendo wa Kinka, ulendo wa Kambanje Pili, ulendo wa Laton Mangochi, ulendo wa Asalo amene lero akudya makala a moto chikalireni chawo, chifukwa corruption pamaso pa Mulungu ndi chimo lalikulu kwambiri. Wopereka ndi wopatsidwa wonse tsiku lomaliza akalowa ku moto. Tere anthu awa, ulendo wa Laton Mangochi, ulendo wa Kinka, ulendo wa Kambanje, ulendo wa Pastor Shumba, ulendo wa Chinana Miwawa, ulendo wa Boni Kalindo, ulendo wa Bakili Muluzi TV, ulendo wa Tanyiwa, ulendo wa Salo, ulendo wa ujeni matindani, ulendo wa Rodney Muniyanane, wonseva awa ndi odya makala a moto tsiku ndi tsiku, mabanja awo, ana wawo, mtundu wawo, chifukwa chowakweza apita Mtalika kuti akwere akhale pa mpando aziwabera, chifukwa chowaona ukalamba, chifukwa chowaona ukalamba woti lero lino akungowasayiriza zinthu zilizonse. Chifukwa cha ukalambawo palibe nzeru iliyonse imene angapange, palibenso nzeru iliyonse imene angayendesere dziko yochokera mutu mwa Peter Mutharika. Lero dziko ngati akuyendetsa ndi anthu apansi amene inu Amalawi, Nsanje, tuchitipa, Ngodota, Tunchinji, simudawasankhe. Amene munawasankha, mumati munawasankha aja, lero alibe mphamvu chifukwa ndi nkhalamba yoti nzeru zake zikutsikira ku ubwana. Alibe nzeru zoti akayang'ane zoti kukutukulani dziko. Nchifukwa yake ulendo wa aujeni, ulendo wa Professor Matemba akubwera apa nkuza kuwunikirani kuti pali anthu anzeru zobadwa nazo amene amafunitsitsa kukuombolani, amene safuna katangale. Nchifukwa yake ma activist a DPP adalephera kupita kwa Atupele Muluzi kukapempha kuti tipaseni ndalama, tikuyeretseni, tikuyikeni dzina patsogolo. Atupele Muluzi adakana, ndikangotero ndiye kuti dziko langa sindikulikonda, ndili gulu la anthu akatangale, chifukwa ndikangotero kungoti anthu andivotera Kuchokera kuchemelera kwanu katangale amene yoyo ndi amene angatipangitse tsiku lomaliza kukhala kumoto. Koma anthuwo sindzawatumikiranso moyenerera, sindzawatumikira moyenerera, chifukwa ndidzakhala ndikuganiza katangale nda amene ndalama imene ndimakupasani ine kuti ziyambe ndabwezeretsa kaye. Ndiye ine dzakhala mgulu la anthu akuba. Kotero ine sindikufuna voti yanu, ndikufuna voti ya Malawi amene angandivotere chifukwa chomva mfundo zanga. Ndiyetu aMatemba amachetsera tsiku ndi tsiku kutiunikira, kutiuza muvi wa chilungamo tsiku ndi tsiku, kutiunikira, kutiuza. Koma Malawi timafuna tidzamve liti pazabwino zonse zimene akutiunikira aMatemba ndi komiti yawo ya muvi wa chilungamo iyi? Tiyeni timvera Amalawi, tidziwombole toka, tidziwombole toka apo wapasa anthu oyenerera maudindo amene angato maudindo amene angati kutipindulira ifewa. Mulungu akudalitseni. Ine ndikungochita ndemanga pa mawu akulu amene ndawamva kuchokera kwa olemekezeka aMatemba. Bwana Matemba, salute, I salute you. Mmatipasa utenga wabwino ndi wogwirika ndi wogwira mtima. Koma Mulungu azikudalitsani pokupasani moyo wathanzi, wachisangalalo komanso chitetezo. Mulungu azikudalitsani, bwana. Zikomo kwambiri, mupitilize. Amalawi akunikireni, akumva, akumva, akumva. Wodya makala amoto lero ayaluka wonse, ali yaviyavi pa, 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 pa ma social media pa, pali pali amene akuamvera mfundo zawo. Apusa wonse kuti kungoti bundulu, kungoti kungoti kaya kutiyani, kaya zangoti dwinga ti auzimeta zanthu zakuba. Pitirizani kuaunikira Amalawi ama 2000 mpaka nomafika ma 2006. Chilungamo chikutipeza ndipo tikumva. Mulungu azikudalitsani, bwana Matemba, ndi komiti yanu yonse ya muvi wa chilungamo. Mulungu akudalitseni, zikomo. Ndine Muhammad Zubeli Hasani, kumpoto, boma la Mangochi, kanjira kwanga. Ndikuyikira ndemanga pa mawu amene ndamvetsera pa ma VN amene mwatumiza kwa lero lino. Mulungu akudalitseni, zikomo.